Leikurinn Counter-Strike Global Offensive er FPS-leikur sem var þróaður af Valve og er fjórði leikurinn í Counter-Strike-seríunni og kom hann út þann 21. ágúst 2012. Fyrir Counter-Strike leikir eru upphaflega Counter-Strike, auðvitað, Foundation Zero Source og síðan kom Global Offensive út árið 2012 og er hann sá nýjasti. Í leiknum eru tvö lið, Counter-Terrorist og Terrorist. Í hvoru liði eru fimm leikmenn. Counter-Terrorist eru eiginlega bara löggan eða bara sérsveitin og reyna þeir að stoppa terroristina í því að planta sprengjunni. Terrorists eru basically bara hryðjuverkamenn sem að reyna að planta sprengjunni einhvers staðar annarkvort á A eða B sætin. Ég kem inn á það aðeins seinna í vídeóinu. Leikurinn spilar ákveðunum landsvæðum sem kallast MÖP. Í leiknum eru það bil 20 MÖP og það eru mörg alveg allt öðru sér heldur en önnur. Í þessum myndbandi tek ég fyrir mappið með Raj og ég ger þetta mjög einfalt fyrir ykkur að skilja. Ég tek bara aðal þrjá staðina í leiknum fyrir ykkur og ætla að lýsa þeim fyrir ykkur. Á hverju mappi í leiknum er A-site og B-site. Þessi staðir eru þar sem þú plantar sprengjunni en ég sýn ykkur með því á eftir. Þetta er miðjan. Þetta er minn upp á staði til að sækja í leiknum. En þetta er mjög mikilvægur staður á mappinu því að þetta er leiðin sem þú kemst bæði inn á A og B. Þetta er B. Þú getur tekið sprengjunina þangað og plantað henni þarna þar sem að kassarnir eru, þarna inn í litlu veggjunum, en þarna inn í þessu myndbandi þá set ég þá inn á A-sætið. Hérna er ég að setja niður sprengjuna á A-sæti. Þegar markmið terroristana er að setja niður sprengju á öðru hvora sætinu, A eða B. Þarna kýs ég að setja á A og þá er það það. Í Counter-Strike er einnig atvinnumenn. Í leiknum er þessi minn uppáhaldsleikmaður, hann er Kenny S og hann er geðveikt góður í þessum leik og hann hefur verið að spila síðan á 6 ára gamall. Pushes from Titan have been called and found out, but there's Kenny S with two, and a third as well, and a fourth! Unbelievable play from Kenny, and he gets the ace! And it's almost like he's looking directly across at Freiburg and saying, whatever you can do, I can do better. Beat that. Four rounds now at Titan, and my mind's just been blown wonders. Oh my god. I need someone to hold me right now, that was amazing. Nú ætla að sýna ykkur mínar uppáhalds byssur til að nota í leiknum og hvað þeir gera. AK-47, þetta er automatic rifle og gerir hann 27 damage í líkamsskoti en í hausinn gerir hann 111 damage. M4A4 gerir 31 damage en í headshot gerir 92, þannig alveg sama hvað maður gerir þá þarf maður alltaf 2 skot til að drepa með M4A4.
Þetta er Robin, hann gerir 115 damage í nema í hausinn þá gerir hann 448. Þetta er kraftmesta vopnið í leiknum aðna, þegar rétti maðurinn með það. Þetta er einn af mínum uppáhaldspörtum við leikinn, skinnin, eða það, eða öðruvísi útlit á pissuna þínar, þú getur keypt það fyrir alvöru pening og þú getur grætt pening ef að þú hugsa rétt. Þetta er bara, ef þú kaupir eitthvað, þú getur skipt því yfir í eitthvað dýrar og selta fyrir pening. Ég ætla að sýna ykkur hérna myndir af nokkrum af mínum uppáhaldsskinnum og hérna, síðan að eftir er myndband á einum að opna hníf sem er eitt dýrasta sem hann hægt að gera, fá í leiknum, svo horfum við á viðbrögð hans. Thank you, Memes, man. Oh, kniv! Kniv! I spelet! I spelet! Ge mig nu, bro! Ge mig nu, bro! Morbid Fiend! Morbid Fiend! Ice! Ice! Ice and fire! Morbid Fiend! Þá er þetta myndband búið, takk kærlega fyrir að horfa.